الله أكبر، الله أكبر. Дуниял бижараб къоялдаса ТӀадегӀанав Аллагьас цониги инсан вижичӀо, хирияв МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадин, халкъалъ жиндир гӀумру рагӀа-ракьанде щун лъазеги гьабурав, халкъалда гьоркьоб гьеб тӀибитӀизеги гьабурав. Хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас халкъалдаго тӀаса вищарав вукӀинги, тӀолабго гӀаламалде рахӀматлъунги витӀарав вукӀинги, илчилъунги, расуллъунги витӀарав вукӀинги, гьесул гьабулебщинаб ишги, абулебщинаб рагӀиги халкъалъе мисаллъун букӀинги лъарал, гьесдаса мисал босиялъулъ гурого, дуниял-ахираталъул талихӀ гьечӀолъиги бичӀчӀарал, гьесул хирияб агьлуялъги, асхӀабзабазги Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала жидедаса разилъаял, хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибаб багъа-бачариялдаги, вукӀа-вахъиналдаги, гьабулеб ишалдаги, абулеб рагӀиялдаги хадуб халккун букӀана. ХӀатта кӀиго яги цо чанго асхӀабас цадахъ рекъон къотӀи гьабулаан, цоял тӀубараб къоялъ хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀор чӀезе. Цоялин абуни, жидерго магӀишаталъул хӀалтӀи гьабизе ине. Цинги къаси данде ккараб мехалъ хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀор рукӀараз жидедаго гьесул бихьараб, рагӀарабщинаб жо хӀалтӀуде ун рукӀаразда бицунаан. КӀиго чи договориться гьавунха, жакъа мун аварагасда аскӀов чӀа, дун хӀалтӀуде ина. Хадусинги дуца дида къаси бицила гъосул букӀарабщинаб, гъос гьабурабщинаб гали, тӀамурабщинаб гали. Хаду гьав цояв унха, хадусеб къоялъ аварагасда цадахъ гьав цояв хӀалтӀуде ун. Хадусеб къоялъ хириясда аскӀор рукӀарал жидерго магӀишаталде унаан. Гьал цоял хириясда аскӀор чӀезе рачӀунаан ва къаси данде ккараб мехалъ жидецаго хириясул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьарабги рагӀарабги жо аскӀор рукӀинчӀезда бицунаан. Гьеб хӀалалда ирга гьабулаан асхӀабзабаз. Гьес абурал рагӀаби, гьарурал ишал лъазе гьариялда къокълъичӀо гьел асхӀабзаби. Гьез лъазабуна хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умумузул тарих, гьесул лъимерлъиялъул гӀумру, гьесул гӀолохъанал къоял, гьесул лъималазул, гьес рачарал руччабазул гӀумру ва хӀакъикъат, гьесда сверун рукӀарал асхӀабзабазул гӀумру, хӀатта гьесул рукъалъул хӀайваназул, гьес хӀалтӀизарулел рукӀарал рукъалъул цӀа-рагӀ-алатазул, гьес ретӀулеб букӀараб ратӀлил цӀаразда гӀунтӀун. Гьедин хирияб Къуръаналъ абухъе, гьесул бицен халкъалда жаниб тӀадегӀан гьабун цӀунана ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьесул умумузул, руччабазул цӀарал лъазаризеги, 7 соналдасан байбихьун лъималазда малъизеги бусурманчиясда тӀадаб бугилан хъвалеб буго исламалъул хӀакъал гӀалимзабаз. ГьедигӀан Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, жив тӀадегӀан гьавурав, гьадигӀан умматалъе жиндаса пайда цӀикӀкӀарав, гьадигӀан тӀадегӀанав, ТӀадегӀанав Аллагьасеги умматалъеги гьедигӀан хирияв Сайид МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умумузул, лъималазул, гьесул хириял руччабазул чара гьечӀебниги къадар нилъедаги лъачӀони, нилъ кинал бусурбаби, муъминзабигиха рукӀинел. Нилъедаги гьеб лъазе ккола, нилъеца малъизеги ккола лъималазул яслиязда, школазда, мадрасабазда, рокъо-рокъобги, кинабго рес ккарабщинаб бакӀалдаги. Хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ чара гьечӀого лъазе кколеб баян. Хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ккола Адамил зуррияталъул, Ибрагьимил, гӀалайгьиссалам, миллаталъул, ИсмагӀилил, гӀалайгьиссалам, наслуялъул, гӀарабияб мацӀалъул бацӀцӀадаб аслуялъул, къурайшияб насабалъул, гьашимияб кьибилалъул, Маккаялда гьавурав, ГӀабдуллагь абун эмен вукӀарав, Аминат абун эбел йикӀарав, гьайбатаб, берцинаб сипаталъул, багӀарлъиялъул асар гъорлъ бугеб хъахӀаб, чӀурканаб кьералъул. 40 сон бараб мехалъ жив авараглъун ва расуллъун витӀарав, 23 соналъ жиндихъе Къуръан рещтӀарав, тӀолго халкъалде къиямасеб къо чӀезегӀан расуллъун витӀарав, ахирисев авараг вугоха гьев, гӀалайгьиссалату вассалам. 23 соналъ Аллагьасул гӀазза ва жалла дин ислам тӀибитӀизабурав, жиндир шаригӀаталъ цересел шаригӀатал насху гьарурав, ай, отменить гьаруравха, церехун рукӀарал шаригӀатал нилъер шаригӀаталъ отменить гьабуна, хвезабуна. Жиндаса хирияб щибго жо бижичӀев, гӀумруялъул 63 сон тӀубайдал Мадинаялда хварав, ГӀаишатил хӀужраялъув вукъарав, Аллагьасул субхӀанагьу ва тагӀала нур, гӀаламалъул рахӀмат, халкъалъул ясбер, тӀолгоязул аман, хирияв Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къокъабго гӀумру-сират. Сираталъе магӀна ккола хьвада-чӀвади. Аллагьасул гӀазза ва жалла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, загьирлъизе вукӀин ТӀадегӀанав Аллагьас цересел киналго аварагзабазда, гӀалайгьимуссалам, бицунеб букӀана. Гьезги жидерго умматазда бицунеб букӀана. Жидер заманалда гьев загьирлъани, гьесда иманги лъезе, гьесие кверги бакъизе цересел аварагзабаздасаги, гьезул умматаздасаги ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀиги босулеб букӀана. Цересел аварагзабазухъе рещтӀарал тӀахьазда гьесул гӀаламатал, сифаталги рицун рукӀана. Гьев гьавизе заман гӀагарлъараб мехалъ, гӀемерал гӀаламаталги загьирлъана. Хъанчал кӀалагъоркье речӀчӀана, жидее лагълъи гьабулел цӀаял свана, зобалазе рахунел жинал нахъе чӀвана, ТӀабарият абулеб гьитӀинаб ралъад бакъвана, гьаватифал ахӀдана, гьев гьавиялъул хабар бицун. Таврат-Инжилалъул гӀалимзаби гаргадизе лъугьана. Гьесул эмен ГӀабдуллагь, эбелалъул ургьив гьев вукӀаго хвана. Аминат ячинегӀан цебе гьесул гьумералда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нур букӀана. Ай, ГӀабдуллагьилха гьумералда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нур букӀана. Цо нухалъ цо чӀужугӀаданалъ гьесда абуна, жийгун цадахъ цо нухалъ данделъани, гьесие 100 варани кьелилан, ай, ГӀабдуллагьихъа, аварагасул инсуе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умумул зинаялдаса цӀунарал рукӀиндал, гьес гьей чӀужугӀаданалъ абураб жо гьабизе инкар гьабуна. Аминат ячун хадусаги гьейго гӀадан дандчӀвана ГӀабдуллагьида. Гьаб нухалъ гьелъ ГӀабдуллагьида щибго абичӀо. ГӀабдуллагьица гӀажаиблъи гьабун гьикъана: «Гьанже дуца щибго тӀалаб гьабулев гьечӀогурищ?» – абун. Гьелъ абуна: «Дур надалда букӀараб нур гьанже дида бихьулев гьечӀо», – ян. Ай, Аминатил ургьив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккун хадуса, гьесул надалда букӀараб нур гьениса ана. Гьев ургьив вукӀаго яги гьев гьавулаго эбелалда гӀадатиял руччабазда бихьулеб захӀмалъи яги бакӀлъи бихьичӀо. Гьев гьавулаго цӀинуги къотӀун, суннатги гьабун гьавуна. Эбелалъ гьев гьавуна ва гьавураб сагӀаталъ гьес ракьалда квералги лъун, зобалазде берал равагьизаруна. гьавураб сагӀаталда эбелалъул ургьиса нур загьирлъана ва гьеб нуралъ гьелда бусраялъул хъулби рихьана, ай Аминатидаха. 2000 гӀанси километралъ рикӀкӀад ругел бусраялъул хъулби рихьун руха. Гьев тӀоцеве Сувайбатица хахизавуна. Гьев гьавурав сордоялъ гьесул кӀудияв инсуда, ГӀабдулмутӀалибида, жиндир мугъалдасан гӀарцу рахас бачӀунеб бихьана. Гьелъул цо рагӀал зобалазда, цойги рагӀал ракьалда щун букӀана. ЦинтӀаго гьеб рахас кӀудияб гъветӀалде сверана ва гьелда машрикъ-магърибалъул гӀадамал хурхун рихьана. Аллагьас гӀазза ва жалла илгьамги гьабун, кӀудияв инсуца гьесда МухӀаммад, жив цӀакъ веццулев абурабха, цӀар абун цӀар тана. Зоб ракьалъул агьлуялъго веццулев чи гьесул лъугьине вугелъул. Гьеб цӀар гӀарабиязулъ машгьураб букӀинчӀо. Кинниги гьев гьавизе заман гӀагарлъараб мехалъ, Таврат-Инжил лъалел гӀадамазул 14-ниги чияс жидерго лъималазда МухӀаммад абураб цӀар лъуна, жидер лъимал авараглъун рахъиналде бугеб хьулалъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم ونتوب إليه، إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб, абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздаса, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдасан, дудасан ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдасан, бахъараб хӀетӀалдасан, бегьараб квералдасан, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀин тӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀад рекъон чӀеялдаса. АлхӀамду дуе, Аллагь, авал-ахир гьечӀев хан, халикълъун тӀаса инчӀев махлукъаталъул магӀбуд, дур гӀицӀаб заталдасан Расуласул нур бижун, нахъияб гӀаламалъул гьеб нур аслу гьабурав, гьеб берцинаб нуралда МухӀаммадан цӀар тарав, тасбихӀ гьабун гьеб нуралъ дур кӀодолъи цӀунарав, 70 000 сон гьеб куцалда индал, миръатул хӀаят бижун нуралда цебе ккурав. Цинги жиндирго гьайат гьеб нуралда бихьидал, берцинлъи цӀакъго тӀокӀаб тӀавусалъул батидал, дудаса гӀемер нечон гӀиркъалъул асар бегьун, балагьизе кӀвечӀого дуй суждаби гьарурав. Гьеб нуралъ дуй гьабураб щуябго сужда рикӀкӀун, щибаб къойил щуго как камил гьабун тӀобитӀи. ТӀагьаясе сайгъатлъун, умматалъе рахӀматлъун, МигӀражалъул сордоялъ фарзлъун тӀадкъай гьабурав. Цинги гьеб тӀавусалъул суратияб нуралда бантараб гӀетӀалдасан лавхӀгин къалам бижарав, Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь лавхӀалда хъвазе тӀамун къалам хӀайран гьабурав. Гьесул хиралъи-тӀокӀлъи халкъалда загьирлъизе, хириязул камилав Расул вукӀин тӀатине, тӀолго махлукъаталъул сайид гьев вукӀин лъайзе, гьесде тӀоцебе салат дуцаго битӀун тарав. Нужецаги битӀеян аят рещтӀун кӀалъарав. «Саллу гӀалайгьи» абун амру берцин гьабурав. ЦохӀо салават битӀун ТӀагьа кӀодо гьавуни, гьесде 10 битӀизе дуца къотӀи гьабурав. Гьанже хирияб салат-салам дуде, авараг, агьлу мун вукӀин лъайдал битӀизин нижецаги, амруялда нахърилълъун, ридаллагь матӀлуб гьабун, тӀамизин дуде ахӀи, уммат хирияв ХӀабиб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб, абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, яцалги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нужеда киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркула гьаб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб къо. Аллагьас нилъ гьареги кидаго гьесул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунезасан, гьесде кидаго даимго салават битӀулезасан. Аллагьас нилъ гьареги гьесда цадахъ алжаналда рукӀунезасан, гьесул хӀавузалдасан гьекъолезасан. Аллагьас нилъ гьареги къиямасеб къоялъ гьесул шафагӀат насиблъулезасан. Аллагьас нилъ гьареги, гӀазза ва жалла, гьесул суннат ккуразасан, гьесдасан, МухӀаммад аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал босулезасан. Аллагьасе рецц буго, ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьесул умматалдасан гьариялъ. Цинги гьеб рецц гьабун рагӀалде бахъунаро нилъецаха, гьеб шукру гьабун гӀурхъиги букӀине рекъоларо нилъерха. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, букӀине кколеб куцалъ шукру гьабизеги. Нилъ МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматалдасан ратиялъухъги, нилъ Аллагьас дин исламалде тӀоритӀаралъухъги. Нилъ гьадинан берцинго, берцинаб магӀишаталда, берцин рукӀи-рахъиналда теялъухъги. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Нилъер гӀемер гӀалимзаби руго гьабсагӀат, алхӀамдулиллагь, рукӀинеги рукӀана. Цинги гӀемер гӀалимзаби, лъикӀа-лъикӀа гӀалимзаби Аллагьас жодое шагьидлъиялъул хвелги кьун, Аллагьас рачун ана. Гьел цинги щибаб мажлисалда нилъее рекъараб буго гьел чагӀи ракӀалда щвезаризе, гьезие цӀалун алхӀам, къулгьу, фатихӀа, салаватги цӀалун, гьелъул кири гьезие кьезе, иншаллагь. Нилъеца гьанже гьедин гьабизе буго. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ألف مرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ألف مرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ألف مرة. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. محمد. اللهم آمين. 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 الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. Диналъул вацал, диналъул вацалги яцалги гьари буго, телефоналги свин гьаре, цинги цогидаб жоялдаги машгъуллъуге. Гьаб мажлисалъул адабасан кколелъулха гьеб. Гьаниб дие абизе бокьараб жо букӀана, хадуб ахиралдаги абизе бегьулаан. Гьале гьабсагӀат нилъеца гьабичӀищха дугӀа нилъер шагьидзабазе? Гьале гьаниб буго, гьале исана бахъараб тӀехь буго, гьанчисан бихьун бугичӀо гьадинаб бакъул анкьго чӀор. Гьаб брошюрабазда букӀана гьаб, дандеги гьабун буго, жеги тӀаде жоги жубан буго. Гьале гьаб тӀехь гьабсагӀаталда жаниб щив бусурманчияс рокъоб букӀине рекъола. Гьаниб жан дида кколаха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀумруялдасанги, нилъеда лъазе кколеб жоялдасанги щибгӀаги гьоркьоб тун батиларин абун. Цинги гьаваласан байбихьизеги байбихьа нилъеца цӀализе, цоги, иншаллагь, нилъеда лъазе кколеб жо цӀализеги буго, иншаллагь. Гьанже цоги РакӀалда буго жакъа викторина гьабизе. Гьаниб лъималги руго, чӀахӀиялги руго. Гьале ХӀамзаевас хъвараб кутакалда берцинаб тӀехь буго, МухӀаммад авараг абураб. Гьел тӀухьдул кьезе руго, иншаллагь, суалалъе жаваб лъаразе. Цинги нилъер кидаго букӀуни гӀадин, бугоха жакъаги хӀал, нилъер мажгиталда жаниб. Дица рузман къоялъ гьарун букӀана гьаб рузманалде вачӀунасан къун рачӀунгейин мавлидалде гӀадамал абун. Гьанже щибха гьабилеб? РачӀаразеги щваги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀатги баракатги, рачӀичӀезеги щваги. Гьедин абилин нилъеца, щайгурелъул чи ургъунго, дида кколарохъ ургъунго, гьадинаб квешезего вачӀичӀого чӀун ватиларин абун кколаха дида. Гьале вачӀинарин дун гьаб мавлидалдеги абун щибха чӀелев? Гьел цоги абизе бокьун букӀана, гьал щибаб бакӀалда мавлидазеги абун кьола гӀарац. Нолъ центральный мажгиталда рукӀана, республиканский мавлидалда, Абдулатиповас 500 000 гъурущ кьуна мавлидалъе гъубаха. Садакъаде. Цинги гьаниб дир гьари буго гьадинаб нужедехун, диналъул вацал, диналъул яцал гьединго. Нужеца жеги мавлидалъинги абун, мисалалъе, именно гъодинаб ниятги абун кьун батичӀони гӀарац. Нужеца гьаб мавлидалъин абун кьезе ракӀалда букӀараб гӀарац, доле доба Инсан фондалъул ящик лъейин абун буго Дибирасул МухӀаммадида, Инсан фондалъе кье гӀарац. Гьеб, гьелдасан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вохизе вуго. Щайгурелъул гьеб бакӀалдаса гӀарац уна пакъир-мискинзабазеги, рукъ бухӀаразеги, цинги тӀаде налъи ккаразеги, цоги къварилъи балагь тӀаде бачӀаразеги. Нилъер гьаниб, нилъее бикьун кодоб щвараб кампет-чакаралдаса дида кколаха нужее гӀезегӀанго кӀудияб пайда гьелдаса букӀинилан абун. Цоги-цоги бакӀаздаги гьаб мавлид гьабулеб мехалъ гьари буго гьединан, рокъо-рокъоб гьабулеб мехалъги пакетал щибизе нужее. Щибизе нилъее гьаб хасго гьаб, мисалалъе, цо массовый къайдалъ мавлид гьарулеб заман гьечӀищха? Рокъоб уже шкафал цӀун гӀадамазул лъезе бакӀ тӀамун букӀуна, чакаралъуги, цоги-цоги жоялъулгиха. Гьадинги-гьадинги бугебги халаб рокъоб. Нилъеда лъалелъулха, нилъер заманалъ гьединаб жоялда хӀажатал чагӀи нилъ гуро. Гьеб, щивав чияс гьеле гьединан, пакеталде хвезабизе ракӀалда букӀараб гӀарац босизеги босун Инсан фондалде кье. Гьезда лъала гьеб гӀарац киб цӀикӀкӀун къваригӀун бугебали. Гьелцинги, диналъул вацалги яцалги, нилъеца кидаго хал гьабизе ккола, цебе букӀараб къагӀидаялъ, умумуца гьабулеб букӀараб къагӀидаялъ, гӀадатазда нахърилълъун гуро жо гьабизе. Кидаго ракӀалда букӀине ккола: «Илагьи, анта макъсуди ва ризака матлуби». Я БетӀергьан, мун вуго дир мурадлъун вугев, гьединго дур разилъиги буго дица тӀалаб гьабулеб. Гьаб лозунг, гьаб девиз квешав чияс гьабулеб жоялда жаниб нуж мекъса ккеларо, иншаллагь. Диналъул вацалги яцалги, гьалеха нилъ ракӀарун руго нилъер хирияв ХӀабиб МухӀаммад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицине. Гьесие гӀоло, цинги гьев ракӀалда щвезе гьавизе Аллагьас нилъер ниятал рацӀцӀад гьареги, тӀоцебесеб иргаялда. Гьев кинав аварагилан абунани, жиндие гӀоло Аллагьас кинабниги махлукъатги бижаравха, Аллагьасе бищунго вокьулевлъунги вугев. Амма нилъее гӀоло, гьале гьав нилъ тӀоритӀизе рукӀиналъ гӀолоха. Цинги авараглъун вукӀиналъ гӀоло Аллагьас цоги щивгӀаги чиясда дуниялда бихьизе гьабичӀеб гӀакъуба-къварилъи тӀадеги рещтӀарав. Нилъ сабаблъун. Бищунго Аллагьасе вокьулев, жиндие гӀоло кинабниги махлукъат бижарав, гьесда бихьизе нахъе жо хутӀичӀогури. Сундуе гӀоло? Нилъее гӀоло. Нилъеца гьанже шукру гьабулеб бугищ гьелъие? Гьанже нилъеца, мисалалъе, аварагасе бокьун букӀараб къагӀидаялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьвадулел ругищ нилъ? ЦӀехезе ккола нилъецаго нилъедаго. ГьитӀинго жеги эбел ургьив вукӀалго эменги хун, анлъго сон бараб мехалъ эбелги хун. Гьел щай хварал? Щайгурелъул гъоб рисалаталъе Аллагьас хӀадурлев вукӀана гъовха, ай авараглъун витӀизе. ГӀадамаца хадув абичӀого букӀине, эбел-инсуца ургъун бахъараб жо бугин, цинги жидеего авторитетги бокьун, цогидаб жоги бокьун, гьазул поддержкаги бугин абичӀого букӀине. Хадув жеги тӀаде жоялъеги цӀализе, хъвазе лъаларелъунги гьавуна. ЦӀализе, хъвазе лъаларелъунги гьавуна, сундуе гӀоло? Нилъеца безграмотный абизе гӀоло гуроха. Гъол къурайшияцаги хадуб цоги-цоги атеистацаги абичӀого букӀине, жинцаго къасиса радалида ургъун хъвараб жо бугин Къуръанил абичӀого букӀине. Гьелъие гӀоло. Цоги-цогидалги балагьалги тӀаде рещтӀана, гьединго тунканани унтулевги, цинги къотӀани би чвахулелъунги гьавуна, нилъеца абичӀого букӀине, унха гьев авараг вукӀанаха, гьев цинги батӀияв вукӀана, нилъ батӀиял руго, нилъехъа бажарулароха гьес гьабураб жоян абичӀого букӀине. Гуро, бажарула нилъехъа. Нилъеда бажарулеб жо гурого, Аллагьас нилъеда тӀад лъунги гьечӀо, гьеб нилъеда бажарулеб жо лъун гурого, нилъехъа аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам витӀунги гьечӀо. Гьелцинги гӀузру чанги бачизе бегьула чияс, амма гӀузру гьечӀолъиениги. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги, гьединан, гӀазза ва жалла, ТӀадегӀан Аллагьас жиндирго бищунго вокьулев ХӀабиб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединан гӀакъуба-къварилъиялда гъоркье ккезе гьавуна, цинги нилъеца гьелъухъ шукру гьабун, нилъ гьесул умматалдасан рукӀиналъухъ шукру гьабун, нилъеца щиб гьабулеб бугеб, амма цӀехеха. Аллагьас нилъее кидаго тавфикъ кьеги, диналъул вацалги яцалги, аварагасде гӀемер салават битӀизе, гьев веццизе, гьесул хӀакъалъулъ гӀисинал лъималазда, нилъер рокъор ругел лъималазда лъазе гьабизе, гьезда малъизе, цинги кидаго гьев кӀочон течӀого гьесул суннат кквезе, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьаниса байт цӀалила. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьаве, БетӀергьан. Гьанже гӀин тӀаме, вацал, гӀишкъу нужер батани, гӀаламалъулго сайид ХӀабибасул бицинин. Бицен цебе гьабураб гьесул хӀакъикъияб нур, къватӀиб загьирлъиялъул мавлидги байбихьизин. Адамидасан кӀвараб аслабазулъ накълулъун, АхӀмадил нур рещтӀана ГӀабдулмутӀалибиде. ГӀабдулмутӀалибида гьелдаса хадуб макьилъ жиндир мугъзатлъан къватӀиб рахас бачӀун бихьана. Гьеб нуранияб рахас зодобе бахун ана, зодоса гӀодо бачӀун гӀурччинаб гъветӀ лъугьана. ГъотӀода цо херав чи хурхун жинда вихьана, мун щивилан гьикъидал, НухӀ вугилан абуна. НухӀго гӀадин гъотӀода я гъотӀол гӀаркьелалда ГӀабдулмутӀалибица хурхине къасд гьабуна, гьаб гъветӀалдасан дуе бутӀа гьечӀин абуна, гьенив ГӀабдулмутӀалиб макьидаса ворчӀана. Хъизан гьабун хадуса Абу Лагьаб гьавуна, Абу ТӀалибгун ГӀаббас, ГӀабдуллагьги гьавуна, Вугьайбил гьалат ячун, гьелъ ХӀамзатги гьавуна, гьел ункъазулго эмен ГӀабдулмутӀалиб ккола. Инсуде накълулъараб ХӀабибуллагьасул нур гьесдасан жиндирго вас ГӀабдуллагьиде щвана. ГӀабдуллагь гӀумруялъул гӀолохъанлъуде вахун, ГӀабдулмутӀалиб гьесие хъизаналъе ургъана. Аминат хитӀбат гьабун, Вагьбуда аскӀов ана, кӀиялгоги разилъун лъимал данде гьаруна. Вугьайбил яс Гьалатги гьеб сордоялъ ячана, васги эменги цадахъ бахӀараллъун лъугьана. Эбелалъул ургьибе АхӀмадил нур бачӀиндал, бицине хӀал кӀоларел гӀаламатал лъугьана. Гьеб сордоялъ кӀалъана къурайшазул хӀайванал, ХӀабибуллагь гьавизе Аминат къинчӀанилан. Абу Къубайс абураб магӀарда тӀадги бахун, малгӀун иблис чӀичӀидун шайтӀаби ракӀарана. РахӀматалъул авараг эбелалъул ургьиве вачӀун вугилан абун, гучаб магӀил рукълъуна. Ризван малаикасде Аллагьас амру гьабун, Фирдавсалъул рагьаби гьеб сордоялъ рагьана. Гьединго амру гьабун, ахӀизе малаик тӀамун, зобал ракьалда жаниб хабарги тӀибитӀана. ТӀагьа ургьив вачӀарав Аминатида лъайчӀо, руччабазе букӀунеб бакӀлъиги жинда хъвайчӀо, бакъ баккуда тӀерхьуда гьоркьоб бугебщинаб ракь, бакъ баккидал къад гӀадин, къасе нуралъ гвангъана. Шамалъул улкаялда Бусраялъул къусурал аскӀор ругел киниги беразда цере чӀана. Расул ургьив вачӀарав тӀоцебесеб моцӀалда цо ворхатав чи вачӀун, жинда рохел бицана. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго дие Татунавса МухӀаммад-хӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, нилъер чиги иргадулабин абизе ккелаха, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул, цинги гьабураб РабигӀул авал кӀодо гьабун мажлис, цинги гьеб Аллагьас кӀудияб нигӀматлъун ракьалде рахӀматлъун витӀарав Аллагь, Аллагьас рахӀматлъун витӀарав авараг, цинги нилъехъе витӀиялъул нигӀматалъухъ шукру гьабун гьанлъул мажлис иргадулаб гьабулеб буго жакъа нилъеца. Аллагьас къабул гьабиги киназего зиярат, киназего мажлис къабул гьабиги, лъикӀал гӀамалал Аллагьас цӀикӀкӀинариги. Гьаниса мунагьал чурун къватӀире, цинги гӀалайгьиссалату вассалам аварагас бицухъе, гьаниса къватӀире ине Аллагьас тавфикъ кьегиха. Гъоркьиса гьанир рукӀарал, исана гьанир рачӀинегӀан гӀумру букӀичӀел Аллагьас мунагьал чурун, алжаналда нилъ киназего данде гьареги, нилъ киназеги Аллагьас хӀуснул хатимат, ахир, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараггун данделъизе, гьесул шафагӀаталдаса махӀрумлъулареб хӀалда кьеги ТӀадегӀан Аллагьас хӀуснул хатимат. Гьев МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нилъ божарал руго тӀоцебесеб иргаялда ГӀабдуллагьи, Аллагьасул лагъ вукӀиналда. ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъин абураб гьеб букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе бищун бокьулеб жинда абизеги, ГӀабдуллагьи, Аллагьасул лагъ вукӀиналда. Гьев ТӀадегӀанав Аллагьасул бетӀергьанлъиялдаги гьесул лагъ МухӀаммадидаги гьоркьоб гьеб рахъалсан щибниги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул рубубият, Аллагьасул бетӀергьанлъиялдехун гӀахьаллъи букӀунаро, букӀинчӀо. Нилъ божарал руго гьев лагъ вукӀиналда, БетӀергьан Аллагь, цинги БетӀергьан вукӀиналда. Гьедин Аллагьас Къуръаналда абулебги буго, жи гьеб баян гьабун нилъеда, кигӀан тӀадегӀанавги лагъ лагъ вукӀуналъи баян гьабун, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасде хитӀаб гьабун, «Лайса лака минал амри шай», амма батула цо аяталда хъван, дуда бараб щибго жо гьечӀила, МухӀаммад, духъ щибго жо кодоб гьечӀин абун. Цинги гьединго батула Къуръаналда хъван, цинги гӀалайгьиссалату вассалам аварагасухъ хитӀаб гьабун, «Къул», дуца абейила, МухӀаммад, «иннама ана башарун мислукум, юхӀа илайя аннама илагьукум илагьун вахӀид». Дуца абейила, МухӀаммад, «иннама ана», жив вугевила, «башарун мислукум», нужго гӀадав гӀадан. «ЮхӀа илайя», дида вахӀю гьабула, «аннама илагьукум», хӀакълъун нужер БетӀергьан, «илагьун вахӀидун», цо вугев тӀадав Аллагь вугин абун. Нилъ божарал руго, диналъул вацал, гьев тӀадегӀанав Аллагьасул лагъ вукӀиналда цинги божарал руго нилъ. Щибниги жолъун нилъеца Аллагьасехун рубубият, бетӀергьанлъиялда Аллагьасехун гӀахьалги гьавуларо, алхӀамдулиллагь, нилъеца Аллагь цоги гьавула, гьесул цинги МухӀаммад, нилъер авараг МухӀаммад, гьесул лагъ вукӀиналда нилъ божарал руго. Гьединго нилъ божарал руго МухӀаммад Расулуллагь, гӀабдугьу ва расулугьу, амма батула цинги хӀадисалда гьесул илчи вукӀиналда. Нилъ божарал руго ТӀадегӀанав Аллагьасул илчи авараг МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам вукӀиналда, кутакалда эс кӀодо гьавурав. Кутакалда Аллагьас жиндихъ чӀахӀи-чӀахӀиял хиралъаби кьурал цогидал аварагзабаздасан тӀокӀ чанго жоялъ гӀемерал цинги сипатаздалъун жив тӀадегӀан гьавурав, кӀодо гьавурав. Нилъ божарал руго Аллагь, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вукӀиналда ХӀабибуллагьи, Аллагьасул вокьулевин абун кӀодо гьавурав. Нилъедасан кутакалда цинги Аллагьас вокьа вищарав, умматаласаго, нижер махлукъаласаго вокьа вищарав, цинги Аллагьас кутакалда инсанияталда жанив кутакалда жив кӀодо гьавурав вукӀиналда божарал руго, диналъул вацал, нилъ. Гьедин абун, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас хӀадисалда, «Ласту ка ахӀадин минкум». Жив нужеда цонигасда релълъарав гьечӀила. Аллагьасул лагълъи вукӀалъа хатӀа нилъер релълъарав вукӀаниги, нилъеда данде ккурав, Аллагьасда данде ккун дов лагъ вукӀаниги, нилъеда данде ккун, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг кутакалда кӀодо гьавурав вуго. Гьединго дов кӀодо гьавурун вуго цогидал аварагзабазде данде ккунги, ТӀадегӀанав Аллагьас, гьелдаги божарал руго нилъ. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалда батула, дов Адам аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги доб жиндихъ цухъа гъалатӀ ккараб заманалда гьарун буго БетӀергьанасда: «Я, БетӀергьан, дица дуда гьарулеб буго МухӀаммад гӀоло тӀаса лъугьа жинасел», – абун. Гьеб хӀадисалда абулеб буго Аллагьас ахиралда васда: «Ва лавлагьу ма халакътук». Гьев МухӀаммад гурианила, Адам, жинца мунги вижилароанила абун, абун Аллагьас. Адамида абун буго. Адам вижилареб мехалъ, Адамил лъимер рещтӀине лъида бугеб алжанги, доб рещтӀине лъида бугеб жужахӀги, дузие лъида гӀемераб нигӀмат, дузие лъида бугеб дуниялги, доб кинабниги жо бижизе букӀинчӀо Аллагьас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе гӀоло гурони. Гьедин хирав вукӀиналдаги божарал руго, диналъул вацал, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Цониги жиндихъан ГӀумруялда жаниб мунагь лъугьинчӀев, я авараглъи кьелалде цеве, я кьун хадуб, гьелда божарал нилъ. Цониги нуха жинца хиянат гьабичӀев, я авараглъи кьелалде цеве, я кьун хадуб. Аминуллагь, Ал-Аминин абун цинги, Аллагь цо вукӀиналде Аллагьасде гӀадамал ахӀизе байбихьиялдего, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул букӀараб буго сифат Амин, божаравин абун. Кидаго божаралъун тарав вукӀарав дов, дол капурзабаз, дол къурайшабаз куфралда ругел мехалъцинги божаралъун тарав вукӀарав, божарав. Киданиги гьереси жинца михьичӀев, киданиги хиянат жинца гьабичӀев. Гьелдаги божарал руго нилъ, диналъул вацал, гьединав, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг нилъ рукӀиналда. Ва Аллагьас Къуръаналда цинги: «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», мун рахӀматлъун гурони витӀарав гьечӀин абун, цинги кинабниги гӀаламазе жив рахӀматлъун вукӀиналдаги божарал руго, диналъул вацал, нилъ. Нилъ божарал руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул шафагӀат букӀиналда. Цинги бищун кӀудияб шафагӀат жиндир къиямасеб къоялъ Аллагьас гьесие кьураб. ХӀисаб-суал гьабизе байбихьараб къоялъ, доб къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабуларогун ТӀадегӀан Аллагьас гьадин махлукъ чӀезабун бугеб заманалда, цинги кинабниги чагӀи хӀинкъун, риххун, гӀетӀулъ, цинги гьадин ругеб заманалда хӀисаб-суал байбихье, БетӀергьан, абун Аллагьасда гьаризе, къокъ бицунеб буха, Аллагьасда гьаризе кӀолев чи жив гурони лъугьинчӀев, жинца гьарун гурони Аллагьасги хӀисаб-суал байбихьин абуралъун бугеб. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас гьарун гуронани Аллагьасги байбихьичӀеб. Диналъул вацал, хӀисабияб жоялъул, Адамидасан кӀварав кинавниги ахиралде щвезегӀан чи вуго тӀаде рахъинарун. Нилъеда букӀине жакъа гьабсагӀат нилъ руго гӀадин, гьадин нилъ рукӀине нилъ якъинлъизе кколеб, нилъ божизе кколеб жо, рахъун рукӀине руго нилъ. Гьеб рахъун заманалда ТӀадегӀанав Аллагьасда, жалла жалалугьу, досда бихьуларищ буго доб къиямасеб къо жинца тӀаде бахъине бугеб махлукъ? Досда бихьулеб буго. Досда бихьулеб буго, гъоб уммат унеб буго Адамихъе, цинги Мусахъе, цоги-цоги аварагзабазухъе унеб буго, гьарейила Аллагьасда, цинги хӀисаб-суал байбихьин абун. ЖужахӀалъур ритӀунгицин ритӀун анщинан ккола, гьедин хӀал букӀунила гъозул гъоба. Гъоги бихьуларищ Аллагьасда бугеб, жалла жалалугьу? Ахиралда МухӀаммадихъе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасухъе рачӀараб заманалда, гъос абулеб буго: «Ана лагьа, иншааллагь, жив вугила гьелъие, жинца гьабил», – абун. Гьеб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гьабизе буго сужда. Гьеб суждаялда гьес Аллагьасе гьабизе буго рецц, лъицаниги киданиги, лъиениги, киданиги Аллагьасе гьабичӀеб гӀадин рецц гьабизе буго. Гьебги гьесда малъизе буго Аллагьас жинцаго, жалла жалалугьу. Гьеб мехалъ Аллагьас гъосда абизе буго: «Я МухӀаммад, ирфагӀ раъсак, дуца бетӀер кодоб босе суждаялдалъун, ва сал тугӀтӀа, дуца гьаре, дуе кьезе буго, МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, вашфагӀ тушаффагӀ, дуца шафагӀат гьабе, дуца кумек гьаре гьадав чиясе, гьал дир умматалъе, ялъуни адам, гьаб махлукъалъе кумек гьабе, МухӀаммад, гьаре, МухӀаммад, тушаффагӀ, дур кумек жинца къабул гьабизе буго. Дуца гьарараб гьаре, шафагӀатин абула цо чияс цоги чиясе гӀоло, цо тӀалаб гьабиялда. ТӀадегӀанав Аллагьасдасан тӀалаб гьабизе буго, гӀалайгьиссалам, аварагас, нилъее гӀоло. ЦохӀо нилъее гӀоло гуроха, киназего Адамидаса кӀвар нилъ божарав, гьебцинги Аллагьас къабул гьабизе буго, хӀисаб-суалги байбихьизе буго. Гьеб кинабниги Аллагьас баянго, якъинго, загьирго баян бихьизе букӀине киназдаго МухӀаммадил, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул тӀадегӀанлъи. Гьесул хиралъиги, гьев жинде вокьулеб куцги бихьизе буго къиямасеб къоялъ киназдаго, диналъул вацал. Гьединав МухӀаммад вукӀиналда нилъ божарал руго. АлхӀамдулиллагьи, реццги Аллагьасе буго, нилъер гьес абухъего. Гьединан гьеб божи, гьев, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъе дагьаб батаниги, нилъер загӀиплъиялда, нилъер мукъсанлъиялда рекъараб бугониги, рокьи Аллагьаслъида нилъер жанилъун бугеб, лакал хӀамду, я Рабби, рецц Аллагьасе буго, диналъул вацал. Гьеб нигӀмат гьечӀел, гьеб жо лъаларел, гьеб жо щвечӀел гӀадамал нилъеда рихьулел руго жакъа, цинги ругищинал ракьалда тӀад. АлхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буха, нилъ Аллагьасдаги божула цо вукӀиналда, нилъ МухӀаммадидаги божула, гьадица рехсаралги, рехсечӀого хутӀаралги, рехсон хӀалкӀоларо гьев гӀалайгьиссалату вассаламасул хиралъабиги сифаталги, цинги гьел аслиялдаса рехсон тани нилъер гӀакъида, игӀтикъад букӀине кколелъун буго жо. Къиямасеб къоялъ жиндир шафагӀат бугевлъун букӀин, жиндир уммат тӀоцебе цинги алжаналде лъугьине бугеб букӀиналдаги, гьелда релълъарал цогидалги хиралъаби Аллагьас жиндие кьурав. Гьев гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисал цӀарин цанилъ гьес баракат лъе, цо хӀадисал абулев вес: «Ма нагьайтукум гӀангьу фантагьу». Дица нужеда, асхӀабзабазда абулеб буго гъос: «Ма нагьайтукум гӀангьу фантагьу». Дица нужеда гьукъараб, нагью гьабуралъун буго жо, гьабугейин абуралъун буго жо, фантагьу, нужеца тейила гьеб. «Ва ма амартукум бигьи фаъту мингьу мастатӀагӀтум». Диналъул вацал, дица нужеда амру гьабуралъун буго жо абулеб гӀалайгьиссалам аварагас: «Фаъту мингьу мастатӀагӀтум». Нужеца гьеб гьабейила хӀалкӀванагӀан нужеда. ХӀалкӀванагӀан къадаралда гьабейила. Инца амру гьабуралъун буго жо. Гьаб бакӀалда нагью, жинца гьукъараб жоялъул хӀакъалъ бицунаго гӀалайгьиссалам аварагас абуго: «Ма нагьайтукум гӀангьу фантагьу». Дица нагью гьабураб нужеца тейин абуго. Гьеб бакӀалда абун гьечӀо гӀалайгьиссалам аварагас хӀалкӀванагӀан къайдалда тейин абун. Абуго гӀамму къайдалъ тейин нужецин абун. ТӀадкъараб жо, тӀадкъараблъун бугеб жо гьабулеб бакӀалда абуго нужеца хӀалкӀванагӀан гьабейин абун. Гьениса бичӀчӀизе ккола, диналъул вацал, нилъер диналда жаниб тӀадкъараб жо гьабиялдасанцин, тӀадкъараб жо гьабиялдасанцин кӀвар кьезе цӀикӀкӀар, кӀвар кьезе тӀадаб букӀуна, гьукъараб жо тей. Жакъа нилъер кӀудияб гӀунгутӀиялдасан бихьула гьеб, дидасан байбихьун. Нилъ мажгитаздаги хьвадула, кӀвараб къагӀидалаха, цинги дин, рузман къоялъ хасго гӀемерав чиги вукӀана нилъер. ГӀаммаб къагӀидала нилъехъ балагьанани, цинги дин бачунеб букӀунаха. Амма гьукъараб жо теялъулъ, дов гӀалайгьиссалам аварагас щибниги гьелъие хӀалкӀвангӀанасин абичӀеб, тӀадчӀей гьабун абураб гьукъараб жо теялъулъ, нилъер гӀунгутӀаби цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни рукъула, нилъер хӀарамалъуле цинги гьукъар гӀалайгьиссалам аварагасе бокьулареб, ТӀадегӀан Аллагьасе, досие бокьулареб щай доб, Аллагьасе бокьулареб букӀелъ, Аллагьасе бокьулареб букӀелъ, Аллагьас гьукъараб букӀелъ, нилъер дос гьукъаралъун бугеб жо, нилъехъе гӀемерал ккун, гӀемерал кколел руго, цӀикӀкӀунел руго, диналъул вацал. Нилъеца тавбу гӀемер гьабизе ккола. Тавбу гӀемер гьабизе ккола, нилъ гъоркье рехулел ругоха, заманаги гьадинаб буго, дуниялги гьадинаб буго, абурищ нилъеца гъоб, нилъ загӀиплъулел руго къоялъ къода гьагъаб рахъасан. Нилъеда цоцазда гьоркьор кинго кӀолечӀо бусурбаби гӀадин вукӀине. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда нилъер цо-цо хӀал букӀуна, цо-цо цӀаларал чи гӀадамаз уйин-жуйин кколелъулха, лъикӀал чагӀи, диж рачун цоцаз бала маслахӀат гьабизе. Нилъеда бихьула цо-цо жо, гьагъаб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда цебе лъунани, досул ракӀ кутакалда бекулеб. КӀиго диналъул вац. Цинги хасго вацалгицин, долъул дуниял цӀикӀкӀанагӀан, гӀатӀилъанагӀан нилъее гӀоларагун, нилъеда нагью гьабураб жо буго, кӀудияб мунагьасан буго, диналъул вацал, гьоркьоб вацлъи хвезабиги, цояс-цоясе хӀалихьатаб жо гьабиги, цояс-цоясе хиянат гьабиги, цоги-цогидабги, цоялъ рагъиги, цогидаб жо. Доб рукӀине кколеб бусурбабазул къагӀидалда, гӀалайгьиссалам аварагасе бокьулеб хӀалда рукӀине, мангьиятал тун, гьукъараб жо тун рукӀине, нилъер захӀмалъулеб буго къоясе къойид. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего нилъеда тавбу цӀикӀкӀинабизе кколеб хӀал буго, диналъул вацал, тавбу кутакалда цӀикӀкӀинабизе кколеб хӀал буго. Нилъеца балагье, нилъ ругеб хӀалги, жакъа Сириялда бугеб хӀалги балагье, диналъул вацал. Сириялда бусурбабазда бугеб къварилъи, цинги нилъее доба рикӀкӀад бугеб гӀадин, лъикӀ ургъидулда дозие бугеб жо. Нилъее гьабсагӀат нилъеца чанги абула, цо чи, я, вацал, цеве валагьила гьанже мун вукъизе регӀунищ гьанив вугев, квачан холо хасавли нилъеца махсара абула, цо чи хвезе цин бокьуларо нилъее, нилъги хвезе, кихъа бокьулеб, цогияв цин хвезе бокьуларо, гъов вукъизе, кваквазе бокьуларо, гьедин махсара гьабула нилъеца цоцазе. Доба бугеб гӀамма балагь байна, хасало заман. ТӀасан зодисанги балагь, ракьалдаги балагь, бусурбабазда бугеб къварилъи балагь, диналъул вацал. Гьеб жо Аллагьу ТагӀаласе бихьуларо гуро, добаго бугеб, гьаниб биччазеги щибниги Аллагьасе уже бугеб жо гуро, нилъер гӀамалалда рекъон. Аллагь тӀаса лъугьун. Аллагь Гъафурур РахӀим вукӀелъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул цинги дугӀа, досул цинги жиндир умматалъе кидаго дугӀа гьабулеб букӀунеб, нилъеда Аллагьас биччагьичӀоха гьеб. Аллагь биччагигин абун, Аллагьас гьарулелги. Цоцадехун кӀвараб, цинги гьаб бусурбабазул рукӀа-рахъин цӀехон, гьаб Къуръан хӀадис тӀехь буго, цинги бакъул анкьа чӀорин абураб гъолдаса гьелъун, гьагъаласа мисал росун, бусурбабазул рукӀа-рахъин кӀвараб, гьабаала цо жо лъугьуна, кӀиго машин цоцазда тункула, цин мадугьалзухъ ккола. Гьагъаб мехалъ дубехун лъугьуна нилъеца гъоб бусурбабазул рукӀа-рахъин. Бандитазул рукӀа-рахъин, нилъего цинги хъачлъи, согӀлъи, кинаб жо цебе бахъула. Гьагъаб бакӀалда Къуръан гуро, диналъул вацал. Гъодинаб, гъоле гъоб аварагас нагью гьабуралъун буго, ворехъа нужеца нилъеда абуралъун буго, нилъеца малакь мехьуна цинги. Гьагъадинаб бакӀалда бусурбабаца кин гьабулеб, исламалъ кин гьабулеб, аварагас кин гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун цӀехезе ккола, диналъул вацал, нилъеца. Гьагъалда рекъон хьвадизе ругьунлъизе ккола нилъ. Нилъеца бицунеб буго гӀемер, цинги лъугьун гьечӀоха. Амма нилъеца лъугьинчӀеб мехалъ тавбуги гӀаги Аллагьас гӀемер гьабизе ккола, биччагеги Аллагьас нилъеде тӀаде гьагъадинаб балагьал. Нилъеца хӀехьезе, я дуниявияб, ухравияб, биччагеги гьеб хӀехьезе къуват бугеб, иман бугеб гӀадамал гьечӀелъул, Аллагьас гьукъаги хаяла. Биччагеги гьеб дугӀаги гӀаммаб, диналъул вацал, киназего. Хадуб гӀалайгьиссалам аварагас абулего: «فإنما أهلك الذين من قبلكم», нужеда цере рукӀарал гӀадамал гьалак гьаринила, «كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم». ГӀемер суалал кьеялъги, абулего хӀадисалъ хадус гӀалайгьиссалам аварагас, гӀемер суалал кьеялъги аварагзабазде данде рахъиялъ. Ай, гъоз аварагас бицаралъун буго жолдаги, тӀаде-тӀаде жубан, данде бигъинабунха, данде хабар буссинабун, гьелъ гьалак гьарунила цере-цере умматал. ГӀемерал суал кьуналъ магӀна щиб? Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасе бокьулароан, жинца цо жо бицараб заманалда тӀаде цогияс, гъолде тӀаде цоги хӀукму бачӀинабулеб суал кьезе. Гьелъ магӀна щиб? ГӀалайгьиссалату вассалам авараг вугелъул шаргӀ бицуневха, жо чӀаго заманалда дос бицараб жо ккола шаригӀат, дос бицараб жо ккола суннат. Гьанже гъоб суннат абуна дос цо жо, нужеда хӀаж парз гьабун буго Аллагьасин абуна. Вахъун тӀаде цо чияс гьикъулеб буго, щибаб суннатлъищ гьабулеб, щибаб суннатлъищ Бичасул аварагин абун. Кутакалда рихана гӀалайгьиссалам аварагас гъоб суал. Жинца щибаб суннатлъин абунани, гьабизе кӀвезищ букӀарабилан абун буго гӀалайгьиссалам аварагас. Умматалда гурхӀун гъос асхӀабзабазе гьукъун букӀана суал кьезе. Гьагъадинаб бицараб жо бичӀчӀизабизе суал гурониха, тӀаде цоги хӀукму бачӀинабулеб суал кьезе гьукъун букӀана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гъоб Нилъее захӀмалъизе Аллагьас гъов чияс суал кьураб мехалъ, гӀалайгьиссалам аварагас жаваб кьезе ккеларищха? Дуца гьадин жаваб кьейсин абун гъоб хӀукму, цоги хӀукму умматалда тӀаде бачӀинадали хӀинкъун, суалал гӀемерал гьагъадинаб, щибаб суннатлъи щиб абураб гӀадабха суал кьезе бокьулароан МухӀаммадие, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда гурхӀун, диналъул вацал. Гьедин абулеб буго, суалал гӀемер кьеялъ гьалаклъана цеве чан суал кьугел абун. Радияллагьу гӀангьум асхӀабзабаца абулеб буго, чанги суал букӀунана жаниб бухъардулеб, цинги кьезеги бокьун, амма кьезеги хӀинкъун, жидее цо рекӀее рахӀат щолаан вачӀун доб гъодинаб гъоб аварагасе суал кьезе бокьуларелъе. Лъаларев рикӀкӀас вачӀарав гӀарабияс гъоб суал кьураб мехалъ рахӀат щолана жидее гъолъие жавабги рагӀухъ. ГьедигӀанги асхӀабзабиги, радияллагьу гӀангьум, гъос абураб жо гъозие букӀана цинги фарз, гъос абураб жо гъозие букӀана цебе лъураб цинги сангар, гъоб бахунаран гъос. Радияллагьу гӀангьум жамигӀан. Гьедин абулеб гӀалайгьиссалам аварагас, гьелъ суалал кьогела жиндир. Хадуб абулеб гъос, аварагзабазехъе хирифлъи. Аварагзабазехъе хирифлъи абураб жо жакъа авараг гьечӀоха, амма руго, диналъул вацал, церехъаби. Диниял церехъаби руго, руго росдал имам, руго районалъул имам. Руго республикалъул диниял церехъаби. Гъоздехун хилифлъи. Гъобаса босула гъоб хӀукму. Гъос цо жо бицараб мехалъ, цеве вахъун кӀалъалев чиясул, нилъеца цеве гӀемер бицараб буго, кӀалъалагоги ккола гъалатӀ, гьабулагоги ккола гъалатӀ. Цинги гӀолохъабилъал ругел, нилъерго гъорлъа, нилъерго обществоялъ рачӀарал чагӀилъал цӀаларал рукӀана церго чагӀи. Гъоб гъалатӀ цинги данде жемизабун, бицанщинаб жо бигъинабун лъугьараб мехалъ, гьеб бугила мунафикъасул гӀаламат, амма гӀалайгьиссалату вассалам аварагас. Бегьуларо нилъеца, нилъеца цинги жакъа гъалатӀ кколарев чи вукӀунарелъул гӀалайгьиссалам авараг гурони гьечӀо мунагьалда ккечӀев чи. Гьанже гъалатӀ ккараб мехалъ гъоб, гъос бицанщинаб, цогидабги гьабулебщин лъикӀабги хвезабизе лъугьине бегьуларо нилъ. Гъоб нилъеца данде жемизабизе бегьуларо гъос бицаралъул. Гьаниб щиб абураб жо жаниб цо гӀунгутӀи балагьун, абураб жо гӀодорехун. А гьабулелда жаниб цо гӀунгутӀи балагьун, гьабулеб гӀодорехун. Гьеб буго мунафикъзабазул гӀаламат, амма гьедин буго гӀалайгьиссалам аварагас. Гьелъ гьалагарунила дол умматал. Аварагас абулеб гьезда мисал бачун буго, цо мисал аварагас заманалда ккараб. Нужеца цо гӀака хъвейин абун. Кинаб гӀака? Щиб гӀака? Кинаб гӀака? Щиб гӀака? Ин абун, гӀемер кьурал суалал лъугӀичӀо дозул. Дол суалал кьеялъе магӀнаги букӀана доб бигъинабизеха доб хабар жубазабизе. БожичӀолъиялъ. Ахиралда бицана, бицана, гьадина, гьадина, гьадина гӀакайин абун, доз кьураб суалда рекъон данде Аллагьасул рахъалъа жаваб бачӀана, жаваб бачӀана, жаваб бачӀана, гъоб ахиралдаги гъоб хъвезе ккана гъоз гъоб гӀака. Амма гъоб гъол сипатал ругеб гӀака, гъоб гӀакдал хазаин цохӀо батана гьединаб гӀака, гьеб гӀакаги кьечӀо доб гӀакдал бетӀергьанчияс гъолъул тӀом цӀураб месед кьун гурони. КӀиго цӀунха цӀурабилан абун буго. Гьадин захӀмалъана гъозие гъоб, гӀалайгьиссалам аварагас гӀака хъвей, Муса аварагас заманалда ккараб жо буго гъоб. Пуланаб хӀукму букӀана гӀака хъвезе. Аллагьас гьадин хӀукму букӀанаха. Гьагъаб абураб ва буго хъун тӀубан букӀараб жоха. Гьаз гӀемерал суал кьел, гӀемерал Аллагьасги захӀмат гьабуна гъозие. Гьединаб жо буго нилъеги церехъабазда, диниял церехъабазда. Цинги нилъеца, нилъер динияб рахъ бачине цере тарал чагӀазда нахърилълъине, гӀунгутӀиги гъалатӀи кколарев чи унара дидаса байхьун рукӀуна. Амма нахърилълъин буго низам, шаргӀалъул къагӀида буго нахърилълъин. Цинги гъос абуралъун буго жоялсан, цинги кьуризе кӀванагӀан кьуричӀого гьабизе ккола нилъеца. Аллагьас тавфикъ кьеги церехъабазе, диниябги, цинги дунияб рахъ бачунги церехъабазе, Аллагь разияб хӀалалда хьвадизе, изда хадур рилълъине, изул ревизия гьабизе гуроха, изул адвокаталъунги рукӀун, изул цинги эз абур, нилъеда гьабур, къараб иш амру тӀубазабизе Аллагьас нилъеги тавфикъ кьеги. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул шафагӀаталдаса Аллагьас нилъ махӀрум гьаругеги. Нилъ руго загӀипал гъазал. Нилъ руго, цинги доб гӀалайгьиссалам аварагас абун хӀадисалда букӀине буго къавм, жинца абулалъул 10 бутӀаги гьабун, цо бутӀа гьабуниги хвасарлъулел абун, гьелде хьул бугеб чагӀи руго нилъ. Гьеб 10 бутӀаги гьабун, цо бутӀагӀиги лъугьаги нилъехъан. ДугӀа гьабе, хадалъ вацал, нижеги гьабе, гӀаммаб умматалъеги гьабе, тавбуги гӀемер гьабе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасдехун махӀаббат, маваддат, салат битӀун гӀемерал, гъусул, цинги тӀахьал цӀалун, СагӀид Афандияс хъван шинжи бихьуларищха? Цогидал имамзабаца, гӀалимзабаца хъварал тӀахьал цӀалун, гъусул нилъехъ бугеб жо лъалун, гъусдехун рокьи, ци салат гӀемер битӀун, устарасухъ араб муридзабаца вирдал гӀемер гьарун, цинги аварагасдехун рокьи цӀикӀкӀинабизе тавфикъ кьеги Аллагьас киназего. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Дуниял ухраялда ханлъун гьавурав, халкъалъул МустӀафа, русулазул таж, рисалат-нубуват камилав инсан, АхӀмад нижее кьурав, рецц дуе, Аллагь. Реццги МухӀаммадалъе, хӀакъав БетӀергьан, хӀукъукъал тӀорайзе гӀажизал нижер, гӀафу-рахӀмуялъул гъафуги рагьун, гъафлатал-гъалатӀал тӀаса лъугьун те. ТӀагьаясе хӀакъаб хӀурмат гьабизе, ХӀалкӀвечӀел нижее гӀадлу гьабуге, гӀадлуялъе хӀакъаб агьлулъаниги, ахирзаманлъидал биччабихъан те. БетӀергьан Аллагьас Къуръанги рещтӀун, къадру тӀокӀ гьабурав Саййидул Анам, самавияб лутӀфу тӀадеги чвахун, тӀолго гӀаламалъе баракат щварав. Ширкалдаса лагъзал хвасар гьаризе, Халикъас витӀарав Баширун Назир, бусурман халкъалъе нигӀмат бикьизе, бокьухъе виччарав Къавиюн Амин. Цересел адьянал насхуги гьарун, ахиралда щварав Халилур РахӀман, русулаз нафсиян ахӀулеб къоялъ, умматан ахӀулев Насирун Мансур. Макка хӀарам жиндие хӀалалги гьабун, хӀурматалъул рахъалъ тӀокӀлъи босарав, Сидратул Мунтагьа сайгъатлъунги кьун, гьоболлъун Халикъас тӀаде ахӀарав. Агьлул кабаирал жужахӀалдасан жиндир шафагӀаталъ къватӀир рахъулев, шафагӀат гьабеян гьаранщиназе гьабизе Аллагьас изну кьун тарав. Адам аварагас живги гьоркьов ккун, гьаридал Халикъас къабул гьавурав, къварилъи гӀемераб гӀарасаталда гӀаламалъе кумек жиндалъун кколев. Жанисанги тӀасан тӀабигӀат-гӀамал тӀубан Къуръаналда жиндир релълъарав, балъгоял асрарал рекӀелъеги тӀун, РахӀманас ХӀабибин цӀар жинда лъурав. Жиндир илагьияб нуралда сверухъ свараб чирахъалда гӀамал релълъарав, гӀаламул мулкалда малакуталда таватур борхарав СахӀибул Бургьан. Сулукалъул агьлу къалъулеб бадру, къулубал гвангъулев Нурул Гьидаят, Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагин ГӀисал машрабазул магӀдан, Далилул Хайрат. Дудасан нечараб хӀал бугониги, ХӀабиб, дур бицине анищ букӀуна. ШафагӀат щвеялде хьул букӀунелъул, рекӀел хивалаца цӀан ун ватула. Халикъун Жаббарги гьесул Расулги, рес гьечӀо гӀадамал лъайчӀого нилъей, лъалез цоцахъе кьун нилъехъе щварал гьесул фадаилал цӀализе ккела. Заман бахъанагӀан тӀатуна ругел, ТӀагьал мугӀжизатал кин рихьуларел, гӀасраби свериялъ свине гьабичӀеб самавияб чирахъ гвангъула гьечӀищ? ЧӀаго хвараб халкъалъ бекьананиги, Халикъасул нухда заз бижинаро, бакки гьечӀеб къавмалъ хъуб гьабунилан, бацӀцӀадаб дин-ислам чороклъиларо. Чороклъи тӀад бахун кьер свераниги, месед бацӀцӀалъула лъеца чуридал. Лъин меседил бахун къачӀаниги мах, махлъунго хутӀула, балъголъи гуро. ЛъикӀлъаби чвахулеб баркаталъул накӀ, баракат дур къотӀун ниж хутӀугеги, нахъе дуца тарал варисзабазул ирсилал камураб къо бихьугеги. Къуръан-хӀадисалда гӀамал куцизе кумек дуца гьабе, я Расулаллагь, суннат чӀаго гьабун шаригӀат кквезе рухӀияб къуват кье, къудратав Аллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. Диналъул вацалги яцалги, Аллагьас нилъее гӀемер нигӀматал кьолел руго ахирзаманалъха. Цинги гьеб нигӀматазул цоябинан рикӀкӀулаха дицаги, цоги гӀемер чиясги, гьале гьаб МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ бахъараб фильм, художественный фильм «МухӀаммад» абураб. Щайилан абунани, кутакалда хӀажат букӀана гьединаб берцинаб качествоялда лъикӀаб къайдаялъ цо фильм бахъизе. ГӀемер чиясул представление букӀаралъдалха, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанже заманалъ гъоб дин-ислам чӀегӀер гьабулел чагӀазда релълъарав чи вукӀанин абунха. ИГИЛалъул гӀадал, цогидазул гӀадалха вукӀунари, цо Аллагьу акбарги ахӀун, чи хъун, Аллагьу акбар ахӀун, цо жо кьвагьун, гьагъадинав чи вукӀанин абунха. Цинги гьеб фильмалъ бихьизабулеб буго, щив гьев вукӀаравали хӀакъикъаталда. Цинги гӀемер чиясул пикру хисизабуна гьелъ. Гьеб киноялъха бихьаращина чагӀаца, цинги гьеб тӀоцебесеб иргаладин абизе бегьула бачӀун буго нилъехъа гьанибе Дагъистаналде. Гьеб киноха. Гьанже сумма абизе рекъараги батлер букӀинчӀониги дица абунги букӀана, 36 миллион доллар хвезабун гьеб кино бахъизе. Гьеб цо серия. Жеги кӀиго серия бахъизеги буго гьелъулин абулеб буго, гьелъиги къваригӀеларищха гӀарац? Гьеб кколаха кӀивоги бащдаги миллиард гъурущ хвезабун цо сериялдеха. Гьанже БачӀун буго МахӀачхъаладе бачӀараб гьечӀогунха, гъора билетал щвезе захӀмат букӀиналъ, гӀемер чи районалъа эхе вачӀине кколеги вукӀиналъ, бачӀун буго хӀебда бихьизабизе. Ну, батилаха, гъоба стопроцентный качество батани, гьаниб биччантеха 80% качество гьелъул букӀине, бихьизабулеб фильмалъул. Гьанже нилъее бигьалъиялъе бачӀараб жо, гьале ахирисеб къояца анкьго билет, 15 билет, 21 билет, 29 билет бичун буго. Дида лъаларо, гьедагӀан цӀакъ цо гъощиб гьабун, кӀвар гьабичӀогун рукӀине кин нилъ рекъолел лъаларо. Гъоб нилъеца кумек гьабулеб буго дальше гъоб фильм бахъизе, развивать гьабизе. Цоги кумек бакӀаризеха гъолъие, гъоб сбор гьабизе. Кумек гьабулеб нилъеца. ТӀаде жоялъеги просто нилъеда гьаниб цӀалун рагӀулеб буха. Гъоба кӀвадацинги гӀемериса нилъеца цӀалулел жал рихьизарулел руго. Нилъеда гьадинаб беразда цебеса унари хӀал гьабулеб буго нилъее кидаго. Нилъеда бихьизе бугин хӀакъикъат кинаб букӀарабали. Гьелцинги гьеб 250 гъурщадаги барахщунги кинха абилида лъаларо, барахщунищ бугеб, яги цоги ракӀалда каржойищ билида лъаларо, амма районалда жаниха хӀисабе нуж, районалда жаниб 700-йищ бичара билет? Яги дагьги дагьайищ? 550 билет бичун. Анкьги хадубги ана уже. Дие лъаларо, нужеца батӀи-батӀияб жо абизе бегьула, цинги гьеб кино гурищ, гьеб фильм гурищ, гьелда балагьизе щайила гьесизе гьаризе кколеги жогиха, нилъер гьабсагӀат Дагъистанда бихьизабун хадуб дуниялалдаса гӀебед ине бугелъул гъоб бихьизабизе, гъоб кино. Цинги гъов бусурманал гурел чагӀацаги ислам босизехъин буго. ГӀемер чиясда хӀакъикъат бихьизехъин буго, бичӀчӀизехъин буго. Гьелъие кумек гьабулел чагӀилъун ккола нилъ. Гьединан бичӀчӀизе ккола нилъеда гьебха. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго Гьандихъа ГӀумар ХӀажиясе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, хириял диналъул вацал, яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас гьаб нилъее тӀаде бачӀараб хирияб бугеб РабигӀул-аввал моцӀ жинда жанив халкъалъе рохеллъунги, халкъалъе хӀинкъи-кьеялъеги, цинги цогидал цересел умматазе нугӀлъунги, живги жиндир умматги вугев гьев Расул, Аллагьасе бищун вокьулев, бищун хирияв, русулазул бищун ахирисев, къиямасеб къоялъ бищун цебе тӀаде вахъине вугев, жиндир умматалдасан хӀисаб-суалги байбихьизе бугев, цогидал умматазе шафагӀатул гӀузмайил абун, цӀакъ захӀматго, хӀайранго, гьабизе жо тӀагӀун халкъал ругел заманаялда Аллагьасда цевеги ун, гьеб кинабго гӀарасаталъул агьлуялъего жиндалъун шафагӀат щолев, жужахӀалда унелги жиндир умматалъул гӀадамал хвасар гьаризе Аллагьас жиндие изнуги кьолев, жив жанив вачӀиналлъун жужахӀалъул цӀаги ссун унев, жиндие Аллагьас хӀавзги сайгъат гьабурав, гьеб хӀавзалдаса гьекъезе жиндир умматги цогидал умматалги ахӀулев, гьев МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавурав гьеб моцӀ Аллагьас нилъее баракатаблъун, баракат тӀаса унареблъун, гьеб щолеб баракат жигит-жиги тӀаде цӀикӀкӀунеблъун бачӀареблъун батаги. Аллагьас нилъее аварагасул адаб цӀунизе, нилъеда лъайчӀониги, нилъехъа бажаричӀониги, бажарулел чагӀи рокьизе тавфикъ кьеги. Дица бицин бокьун букӀана, цо бихьун букӀана, цо гӀарабиял данделъараб бакӀалда, гӀарабиязул гӀалимзаби данделъараб бакӀалда, цо гӀарабияс бицун буго цо чиясул ккараб вакъигӀат, лъугьа-бахъинилан абула гъолда. Нилъего мисаллъун букӀине аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баракатги, салаваталъул баракатги, цингиги лъикӀал гӀадамазул, иман бугел чагӀазул баракатги, гьеб кинабго жо жаниб бачараб къиса буго гьеб. Цо гӀарабияс, чияс, цо гӀадамазухъа босараб налъи, 500 динар налъи тӀад букӀун, налъи кьезе заман щвараб мехалъ, цогиги цо рес бугев чиясда аскӀовеги ун, Гьесда гьарун буго 500 динар, цо налъи нахъе тӀубазе букӀине, жиндихъе налъутӀа кьейилан. Усухъе кьун буго гъос, гъоб налъиги тӀубан буго гъол налъулазул, цинги заманалдасан гъоб бетӀергьанчи вачӀун вуго гьасда аскӀове жиндир налъи нахъе кьейилан. Гъос абулеб буго, валлагь, гьеб налъи нижинца кьезе бугила, амма жинда кодоб цо диргьам гьечӀилаха дуе налъи нахъе кьезилан. Ва гьедин данде кколарилан абун гъос гъов къазиясухъе, дой судьясухъе вачун вуго. Судьясухъе вачун, судьясда цебеги абулеб буго гъос, судьяс гъосда гьикъараб мехалъ, дуца гьав чиясе налъи кьезе бугищила абун, бугила, дица гьесие налъиги кьезе бугила, амма дир гьесие налъи кьезе рес гьечӀилахайилан. Гьеб мехалъ судьяс абулеб буго, дур кьезе рес батичӀонани, гьеб кьечӀого рес букӀунаро, нижеца мун жанив тӀамизе кколахайилан. ЛъикӀ бугила абулев вас, жив жанив тӀамизе разияв вугила, цингиги кин бугонанигила жиндир рукъалъул агьлуялда, хъизаналда жив вугеб бакӀ лъаларила, гьаб налъиялъул хӀакъикъатги гьелда лъаларила, жив гьелда лъугьараб жо бицине виччан тела къаси рокъой, метер гьабго заманалда жив гьаб бакӀалде нужеда аскӀов вачӀинила абун гьарулев вуго гъос. Гьеб мехалъ судьяс абулеб буго, ва гьеб мехалъ дур рахъалдасан я залог, я поручитель цо жо къваригӀунила гьелъийила абун, дур поручитель щивила вукӀун гьенила абун. Гъос абулеб буго, дир поручитель авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀажаиблъизавулев вуго гъов судьяв, квинла, дов гьаб нахъа заман буго гьаб. Дур поручительлъун авараг вукӀуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цингиги авараг хвараб заманлъидалилаха гьаб. Гъос абулеб буго, метер жив гьаб заманалъ гьаб бакӀалде вачӀинчӀонани, жив МухӀаммад аварагасул умматалъул чи гурила. Гьединан къвакӀун абулев гьев чияс. Жив метер гьаб бакӀалде вачӀинчӀонани, жив аварагасул умматал гъотлъа чилъун жинца рикӀкӀинарилан. Гьеб рагӀиялъ судьясе кӀудияб асар гьабунила рекӀелъ иман бугев чи вукӀиналъ. Гъос виччан тун гъов рокъой, къаси рокъой щвараб мехалъ гьас хъизаналъ бицун буго гьадинаб лъугьа-бахъин кканила жиндир. Цингиги жив метер жанив тӀамизеги вугила, къаси гьедин рокъой виччанила живилан. Гьеб мехалъ гъой хъизан рекӀелъ иман бугей гӀадан йикӀун, хъизаналъ абулеб буго, гьединан дуца авараг дур поручительлъун гьавурав ватанани, рачӀайилаха нилъеца къаси салават битӀун сордо рогьинилан. Гьадин гӀодорги чӀун кӀиялго чагӀаз салават битӀанила кьижун ккезегӀан. Цинги кьижун ккараб мехалъ гьасда макьилъ вихьулев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Асул поручительлъун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьулев гьав чиясда, гъос абулеб буго асда, мун метер радал дов губернаторасухъе, валийил абула гъосда, цо кӀудияб районалъул глава гӀадин чиха, гъосда аскӀове айла. Цингиги гъосдаги дуца абила, аварагас дуда саламги бицунеб бугил, дур налъи тӀубазе дуй кумекги гьабейил абун. Дос дуда гьикъилила, дур гьелъие далил щиб, сундаса босун дуца аварагас дун духъе витӀанин, мун жиндихъ витӀанин абулеб бугебил абун дуца дос, дов губернаторас дуда цӀехеларищилаха? Дуца досда абила, дов губернаторас, дуцаха дов губернаторас, щибаб сордоялъ жинде аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 1000 салават битӀулила. Нолъ гьеб салават битӀулаго духъа гъалатӀ кканила, амма Аллагьас жиндихъе гьеб тӀубазеги гьабун щвезабунин, гьедин абила дуца досда. Доб салават дос битӀулелъи лъиданиги лъаларила. Цинги нахъисеб къоялъ вахъун гьав унев вуго дов губернаторасда аскӀой. Цинги гьадин бицахъе дос досда абулеб буго, гьадинан аварагас дуде саламги битӀулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дудаги абулеб буго жиндир налъи тӀубайилан абун. Дос абулеб буго, дур гьелъие далил щиб бугебилан. Гьас абулеб буго, гьадин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца жинде щибаб сордоялъ 1000 салават битӀулила, нолъ дур гьеб рикӀкӀеналъулъ гъалатӀ, ошибка кканила, Аллагьас жиндихъе гьеб тӀубазеги гьабун бачӀанилан. Вохун гьимун, цинги дов губернаторас абулеб буго, жиндидаги нолъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьанила. Дос жинда абунила, дуца гьев чиясул налъи тӀубанани, дуца гьесие кумек гьабунани, къиямас къоялъ дица дуеги кумек гьабилилан. Дур баракаталлъун жиндир авараг макьилъ вихьанил абун, дов губернаторас гьасухъе 500 динар налъи бецӀизе кьун буго, 2000 динар сайгъаталъе кьун буго. Гъоб гӀарацги босун, гьав дов судьясда аскӀове щвараб мехалъ, судьясухъе гьас доб гӀарац кьезе лъугьараб мехалъ судьяс абулеб буго, жиндица майла гьаб, жиндица доб гӀарацги босичӀого досухъа, судьяс гьасе кьолеб буго 500 динар. Судьяс абулеб буго, жиндаго вихьанила нилъ авараг макьилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинда аварагас абунила, дуца гьадав чиясул налъи тӀубанани, къиямас къоялъ дица дур налъиги тӀубалил абун. Дур баракаталлъун жиндида авараг макьилъ вихьанила, гьале жинца дуе 500 динар кьолеб бугила досул налъи тӀубазейилан. Цинги гьадинал рукӀаго, дов жиндие налъи кьезе бугев чи, дов вачӀун вуго, хъетун гьекдулаго гьадинан хехго вачӀун вуго. Гъове гъосухъе майла абун гӀарац, гъоб налъи нахъе кьолеб буго, гъос налъи босулеб гьечӀо. Гъосдаги авараг макьилъ вихьун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъосдаги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун гьадав чиясда тӀаса лъугьанани, къиямас къоялъ дица дуеги тӀаса лъугьин тӀалаб гьабилилан. Дур баракаталлъун жиндида авараг макьилъ вихьанила, гьалела жиндица дуе гъов тӀасаги лъугьанила, тӀаде сайгъаталъе 500 динарги кьолеб бугилан. Гьединан, ха, диналъул вацал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьунги жинда баракат щолев. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ХӀаяти хайрун лакум ва мамати хайрун лакум», илан. Дир чӀаголъиги нужее лъикӀаб буго. Дун чӀаго вугеб заманалъ жани, дихъе аскӀове рачӀине кӀола нужеда, бокьухъинан гьикъизеги рес буго. Цингиги аварагасул заманалъ букӀараб баракаталъул нилъер бицун хӀал кӀоларо, хун хадуги аварагасул баракат нилъее киданиги къотӀуларо. Жакъа къоялъги баракат гуреб анани, нилъ жакъа рикь-рикьун цунцалъ. Цингиги доб батӀи диналда жаниб нилъеда лъала, цингиги динил абун цогидал дол диналъул гӀадамаца, христианацаги, еврейацаги доз гьабулеб бугеб жо, щиб жо бугебали, динил абун гьебги хисизе биз букӀана нилъеца. Цинги нилъеда гьоркьоб вацлъиги букӀин букӀинчӀо, нилъеца гьабулеб жоялъул тадбирги букӀин букӀинчӀо. Гьаб дуниял гӀаламго нахъе тараб аварагасул баракаталдалъун букӀин нилъеда кӀочон тезе бегьуларо бижиго, аварагасул гӀоло Аллагьас жинцаго абулеб мехалъ, дица гьаб гӀалам бижизего дуе гӀоло мун ракьалда вачӀин вукӀин бижана МухӀаммадилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нилъ гьев аварагасде салават битӀулел, гьеб цингиги авараг гьесде кӀванагӀан цӀикӀкӀун гӀагарлъулелсан гьареги, нилъ цо мажлисал рукӀан ниж, доба имамасги жамагӀаталъги къотӀи гьабун бугоан, гьаб РабигӀул-аввал моцӀ бачӀаралдаса нахъе щивав чияс отчетги гьабунха, кигӀан салават жинда битӀизе кӀолищали, РабигӀул-аввал моцӀ инегӀан бихьиназги руччабазги кӀванагӀан салаватги битӀун, цингиги гъолъул отчетги гьабун, бищун цӀикӀкӀун салават лъихъ битӀун бажар бугищали хал гьабиз букӀин жамагӀаталда гъорлъилан. ЦӀакъ берцинаб къагӀида буго гьеб, нилъерги гьединаб, цингиги идеябиги лъун гьединан аварагасде салават битӀиялъул къецал цунцадаса цере ккезе, цунцазул жахӀда гьабун, дуца битӀаралдаса цӀикӀкӀун дица битӀулилан гьабизе нилъедаги рекъар буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Бокьун букӀана абизе, январьги щола буго, цинги гъоб «Ассалам» газета цӀалулел чагӀи, мисал, гъоб бокьулел чагӀаздани гъоб абизе ккеларо подписка гьабейин абун. Нагагь гъоб подпискаялъул уже кӀочарав чагӀи ратанани, гьеб подписка гьабейин абун ракӀалда щвезе гьабизе бокьун буго. Жакъа дица гьаниве гъоб Юсуф тӀалаб гьавулев вукӀана гъоб подписка гьабизе. Гьанилъе районалда вуго гъоб подписка гьабизе тӀадкъарав чиха. Цинги лъаларо дида гъов щванищали, вугищани Юсуф? ВихьулечӀо. Гъов вачӀине бегьула, гьелцинги мажлисалда хадув гъовги тӀалаб гьавун, ватананиха подписка гьабизе гӀамал гьабе 17-й годалъе. Ассаламалъул, Нурул Исламалъул. Нилъеда лъала, нилъее кидаго гьадинаб мажлисалги, гьадинаб цере кӀалъазе гӀалимзабиги кидаго рукӀунаро нилъее. Гьел бокьараб мехалъ рагьун, газеталда цӀалун, гьелда бугеб жоялда гӀамал гьабун, цинги гьединан гьабизе нилъее бигьа букӀуна. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб подписка гьабизеги, гьелда бугеб жо цӀализеги, цинги гьелда гӀамал гьабизеги. Цинги гьелдалъун Аллагьас нилъее кириги гӀемер гьабеги, цинги нилъеца гъоб кьураб гӀарац гъолъухъ, гъобги дагӀваталъе уна, дагӀваталъе уна гъобги, гьелъулги кири букӀуна нилъее. Цинги къиямасеб къоялъги, иншааллагь, Аллагьас цебе нилъее кьезе жавабги букӀинаха, дица бицана кӀвараб жо гьабулеб букӀана, цӀалулеб букӀана, лъазе гьабулеб букӀана, цинги дихъа бажаричӀоха букӀине кколеб куцалъ тӀубазе абун абун, цинги гьеб жаваб кьезе бигьалъиги букӀина къиямасеб къоялъ, иншааллагь. Гьанже щибаб мавлидалда МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀахьаллъизе рес букӀунелъулха, гьев кӀодо гьавун тӀаде рахъун назму цӀализе буго, иншааллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Нурул Гьуда. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀиззул ГӀараб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къуддус. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнул ГӀиззи. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнун НагӀим. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Набиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сафиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Каримуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад РахӀматуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Аминуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сиратуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Нажиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Сайфуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Зикруллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун ХӀизбуллагь. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ хьулалда ругин, щва нижер мажлисалде гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал рохел гьабулел ругин, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе, гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀиналъ данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул гъафу рагьизе кӀолеб гьечӀин, кӀулалги росун вачӀа, гьарула дуде, ХӀабиб. ХӀаятун ахӀи байдал гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атӀфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин, адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀового тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Гьанже кинацаго ракӀалда щвезе гьабеха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру, сират. Гьале гьадинаб сайигъат щвезе буго гьитӀинабго суалалъе жаваб ккарав чиясе. ГӀисинал чӀахӀиял батӀалъи гьечӀо, цинги квер лъица тӀоце борхарабали, МухӀаммад, дуца абеха. Гьасад, иншаллагь, суал кьезе буго, гьаб цо хъахӀилаб тӀехьалдасан, гьечӀи, аварагас саллаллагьу гӀумру хӀакъалъ бицараб. Гьасад. Тема хӀадурун руги? Сон нову гӀурада гьабулеб букӀана хадинабго жо. Цин дица захӀматаб суал кьезе руго, гьазе жаваб лъачӀонани гьеб мехалъ бигьаязде инаха. ГӀурусалъ буго гьаниб суал, гӀурусалъ кьелаха: «К какому пророку восходит родословная пророка Мухаммада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам?» Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъил наслуялъул? Машаллагь. Вай, лъалел чагӀи гурого, гьечӀищ? Кье, жаваб кье. Жаваб кье. Дуда нахъа вугес. Я. БитӀун буха. Гьесие щвана. Цин дос битӀун букӀана квер, гьитӀинав цеве вугев. Гьасги кьун букӀана жаваб. Машаллагь. Цоги суал. Эфиопиялъул ханас щай кутакалда ракӀ разиго, цинги ракӀ рагьун, щай бусурбаби къабул гьарурав Эфиопиялде жал рачӀиндал? Бусурбаби Эфиопиялде ун ругечӀищ гьижра гьабун тӀоцебе? Гьев ханас щай гьел кутакалда къабул гьарурав? Гьа, бице. Ага, ага. Гьаниб батӀияб жаваб буго гьелъие. Ну, жавабни байбихьана кьезе битӀун. Цоги тӀаде жубазе бугелъилаги, батичӀони гьесие кьезе буго тӀехь. ГьечӀонищ? Вагь, бигьаго биччантулеб буха нужеца. Гъолги цогояв Аллагьасда иман лъурал рукӀиналъ, цинги гьелъ къабул гьаруна гъос гъол гъодинаха. Гъозулги дин битӀараб букӀаралъулха. Цого руго Аллагьги гьечӀин абун, гъозги абулев вукӀана гьелъ, гъос къабул гьаруна бусурбаби. ВачӀа цеве, тӀехь босе вачӀа. Цоги суал. Живго унтараб заманаялъ, гьабни бигьаяб суал буго, гӀемер час квер бухризе батила. Живго унтараб заманаялъ цеве имамлъун как базе аварагас щив тӀамурав? Машаллагь, вачӀа. Гьаб цо дагьаб захӀматаб кьезехъин буха суал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, няня ин абуха гӀурус мацӀалъ, гъо хьихьулей йикӀарай гӀаданалда цӀар щиб? ЧӀа, лъица тӀоцебе борхун гӀердуба? ЧӀа. Давай, нахъа вугес бице, нахъа вугес бице. Гьа? Щия? Гуру, гуру. Гуру. Гьанин, как звали няню пророка, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буха? Гуру. Аминат эбелалда цӀар бухале. О, лъана досда. Умму Айман. Цоги. Гьабги цо дагьабго захӀматаб буго, амма киналъего кьезе ккола жаваб. Цо абун гӀоларо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, унтараб мехалъ сундалъун дару гьабулеб букӀара? Лъалес квер борхе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго унтараб мехалъ сундалъун жиндиего дару гьабулеб букӀара? ЗахӀматаб суал гьечӀин ккун букӀана дида гьаб. Лъиданиги лъалареб. Я. Гьеб цо бугоха. Лъида лъали, лъабго буго, подсказка лъабго буго гьаниб. Цо абунаха. Цоги хутӀара кӀиго лъица абилеб? Щиб жо я? Гьеб абунаха, кровопускание абунаха. Цоги? Щиб, лъиениги щвезе гьечӀоха подарок. Гьа? ГьечӀо, кровопусканиеги, диетаги, Къул агӀузу бираббил фалакъ, Нас цӀалиги. Гьелдалъун гьабулеб букӀана лечение. Цоги суал. Гьабги киналго рехсезе кколагъа, киналго рехсарал чагӀазе гурого щоларо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимал рикӀкӀе. ЦӀаралха. Чан рукӀарал, гьенги щиваса цӀарги. ЧӀахӀиялги бегьула, чӀахӀиялги бегьула. Нечезеги кколаро. Ва хӀадан загӀип кквищха бугин лъир лъай? Мадрасалде хьвадулел лъимал жибал къвай бицинчӀо. Бицехъали. Щив? ВачӀа це. Не, гьенисаго бице. Гьенисаго бице. Ага. Гьав подсказка гьабулев чи щива? Гьав лъалеб бугуреб. Щив вугев? Бице, бице. Гьа, хутӀарав гирцеха. Ага. Цоги? Гьа. Не, не, дица къабул гьабуларо полный жаваб гурого. Гьа. Киналго рехсана хъалдуца. КӀиабилеги тӀехьун буго босун, нилъер аксакалас. Гьанже цоги суал. Гьаб цо дагьаб бигьаяб суал буго, лъаларо гьанже нужер лъаялъухъ балагьараб мехалъ щибго жо лъалей гьечӀо нуж гьелъ гьабги кьелин. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе гӀибадат гьабизе жеги авараглъун витӀилалда цеве киве унев вукӀарав? Лъица борха ратӀасев? Лъица борха ратӀасев квер? Доле дов нахъа вугевасе кье жаваб. Щиб жо я? Гуру, гуру. Кье, кье. Кинан? ВачӀа цеве. ХӀира нохъоде ун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг кьезегӀан цеве гӀибадат гьабизе Аллагьасе. Цоги буго гьаниб ункъо тӀехь. Гьанже цоги суал. Лъида абураб гьадинаб тӀокӀцӀар Муъта абулеб гъазаваталда Аллагьасул хвалчен абун? Гьанже хором кьуна жаваб киназар. Кье доба нахъаса. Сайфула тӀокӀ цӀар бугоха, ва цӀар щиб букӀараб? Сайфула лъида абулеб букӀараб? Абуна, гьаниб хором абуна кинацаго, нарушить гьабуна нужеца порядок. Цин кверги борхун, выкрикивать гьабизе бегьуларо. Кверги борхун чӀезе ккола, хадуб жаваб кьен абураб кьезе букӀине. Гьанже цо захӀмат кьезе буго. Лъица Хайбар кӀала бахъараб? Цоги гьечӀелъан чи. Выкрикивать гьабугин абун дица, дица засчитывать гьабуларо. А. Абе. ТӀадги вахъун абе. ГӀали асхӀабас. Дов вачӀа цеве. Гьанже цоги кӀиго тӀехь хутӀана. Гьаб цо дагьаб захӀматаб суал кьолеб буго. Лъаларо лъалищали, лъие аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалъул кӀул доверить гьабура? Гуро, гуро, гуро. КагӀбаялъул рукъ лъихъе кьура аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? А? А, бице, бице. Гуро. ТӀаса бице. Гуро. ГӀабдулмутӀалиб вукӀана цебехун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги гьавилавдего. Гьа, бице. ГӀусман ибн ТӀалхӀат засчитывается. ВачӀаха, тӀехь битӀизе битӀаде. Гьанже цоги ахирисеб суал кьола буго. Гьабги тӀубан кьезе кколаха, жаваб захӀматаб суал буцӀцӀаб. Кинаб гъазаваталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъукъун вукӀарав ва лъица гъов лъукъарав? А, бице. Гуро, гуро, гуро. Уже мекъи буго. Щиб гъазаваталда лъукъарав? Щиб гъазаваталда? Гъазаваталда цӀар щиб букӀара? А, бице долев нахъа. Гуро. Лъица илги бицине кколха. Щив я? Гьа, лъица гъоб гьабураб гъосие? Цоги суал кьолеб буго. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, Савр нохъода чан къо бахъараб? Выкрикивать гьавуна, отменить гьавула жаваб. Отменить гьабуна жаваб. Цоги суал. Лъил предложениялдалъун Мадиналда сверун окоп бухъун букӀараб? Квер борхун абе, доле борхана квер. Доле нахъа вугес. Салман Фариси, вачӀа цеве. ВачӀа, вачӀа. Гьалдалъун викторина лъугӀана. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.